Par un bel après-midi d'été, Lila gambadait joyeusement dans le jardin de sa grand-mère. Le soleil brillant inondait de lumière les roses et les pivoines, qui ondulaient comme des vagues sous une douce brise. Pieds nus, Lila sentait la fraîcheur de l'herbe chatouiller ses orteils. Elle riait et chantait en courant çà et là, poursuivant les ombres dansantes des abeilles. Lila aimait ce jardin plus que tout. Il était son royaume secret, un endroit où chaque coin cachait une merveille à découvrir. En ce jour particulier, elle se laissa porter par le vent, guidée par l'odeur sucrée des fleurs et le souhait d'une nouvelle aventure. Soudain, quelque chose d'étrange capta son regard. C'était une fleur qu'elle n'avait jamais vue auparavant. Au centre d'un parterre de marguerites, une fleur dorée scintillait comme si elle avait emprisonné un morceau de soleil. Ses pétales ressemblaient à des fils d'or entrelacés, et ils pulsaient doucement, inspirant fascination et mystère. Intriguée, Lila approcha lentement. Elle tendit sa main délicatement, hésitant à toucher cette merveille éthérée et vivante. À peine ses doigts touchèrent-ils un pétale, que celui-ci s'ouvrit dans une explosion de lumière scintillante. De cette lumière émergea une petite créature aux ailes de papillon, rayonnante et gracieuse. Lila recula d'un pas, émerveillée et un peu effrayée. La fée brillante se mit alors à parler, sa voix douce et musicale semblant résonner dans l'air. « Ne crains rien, petite fille, » dit-elle. « Je suis la fée gardienne des pétales d'or. Ta présence ici n'est pas un hasard, car j'ai besoin de ton aide. » Lila, ébahie, écoutait chaque mot avec attention. Une chose était claire, ce jardin recelait encore de nombreux secrets à explorer. La fée gardienne des pétales d'or flotta gracieusement au-dessus de la fleur dorée, ses ailes scintillantes, bruissant doucement. « Depuis des siècles, je veille sur ce jardin, » expliqua-t-elle. « Mais aujourd'hui, des forces obscures tentent de ternir sa beauté et sa magie. » Lila écoutait, captivée par cette histoire extraordinaire. « Et moi, que puis-je faire ?» demanda-t-elle timidement. La fée sourit, un sourire aussi doux que la brume matinale. « Ta compassion pour les choses simples te rend capable de rétablir l'équilibre. Tu dois insuffler amour et respect aux petits habitants de ce jardin et protéger sa lumière, » dit-elle d'une voix teintée d'espoir. « Je suis prête, » répondit Lila avec une détermination inattendue. La fée hocha lentement la tête et déposa dans la main de Lila une fiole minuscule, emplie d'une eau de rosée éclatante. « Utilise ceci pour réveiller les semences endormies, » expliqua-t-elle. Lila observa la fiole d'un éclat vif. Elle sentit une responsabilité posée doucement sur ses épaules, une mission noble et précieuse. « Merci, fée gardienne. Je ferai de mon mieux pour être à la hauteur, » promit Lila. La fée disparut dans un tourbillon de lumière dorée, laissant un parfum doux de jasmin flotter dans l'air. Lila resta un moment là, contemplant la fleur miraculeuse qui scintillait sous le soleil. Elle sut qu'une grande aventure l'attendait, pleine de découvertes et de merveilleux défis. Commençant son périple, Lila se mit à recueillir des graines, parlant aux fleurs et aux arbres, prenant soin du jardin comme jamais auparavant. Elle arrosa les racines avec l'eau de rosée magique, assurant à chaque plante que l'harmonie reviendrait. Le jardin tout entier semblait vibrer sous ses caresses attentionnées, approuvant chaque geste, chaque mot. Lila se sentait connectée à ce royaume miniature, et la promesse faite à la fée résonnait en elle comme un écho lointain. Lila continua son voyage cérémonieux dans le jardin, chaque pas étant une célébration de la vie et de la beauté qui l'entourait. Ses cheveux dansaient autour d'elle sous le souffle léger du vent, et les oiseaux chantaient comme jamais auparavant. Elle parlait à chaque fleur, écoutait chaque feuille. Le jardin était devenu sa symphonie d'été, chaque son éveillant un sens plus profond. Les coccinelles qui grimpaient aux feuilles la saluaient joyeusement, sentant l'énergie douce et protectrice de la petite fille. Un jour, alors qu'elle s'approchait du vieux chêne qui régnait au centre du jardin,
de petites voix l'appelaient. Là, cachées parmi les racines entrelacées, de petites lucioles attendaient, virevoltant dans l'air chaud du crépuscule. « Suis-nous », semblaient-elles dire avec leurs danses scintillantes. Lila, les yeux grands ouverts, décida de les suivre. Les lucioles tournaient autour d'elle, formant un ruban lumineux, menant à une partie du jardin qu'elle n'avait jamais vue. La curiosité guidait ses pas, tandis qu'elle avançait vers un coin sombre, couvert par l'ombre des branches denses. Les lucioles éclairèrent un passage, révélant une porte de brindilles, tressée dans un mur de lierre épais. Avec une légère poussée, elle s'ouvrit sur une clairière moussue, baignée par les rayons argentés de la lune. Au centre, une pierre ancienne reposait, décorée de gravures mystiques. Lila s'approcha, le souffle court. Posant une main douce sur la pierre, elle ressentit une chaleur familière et réconfortante. C'était comme si le jardin lui-même l'accueillait là où secrets et histoires se rencontraient, où le passé résonnait avec le présent. Ce lieu nouveau en elle venait d'ouvrir un chemin vers un monde encore plus grand, invitant à découvrir l'émerveillement sans fin du jardin de sa grand-mère. Sous la lumière douce de la lune, la clairière semblait vibrer d'une vie secrète. Lila s'avança avec précaution, ses pieds nus touchant la mousse douce. Autour d'elle, les lucioles s'installèrent dans un ballet harmonieux, éclairant la scène d'une lumière apaisante. « Ce lieu est ancien », murmura Lila pour elle-même, touchée par la magie qui imprégnait chaque pierre, chaque brin d'herbe. Elle se souvenait des paroles de la fée, de l'importance de préserver une telle beauté. Sa tâche était claire maintenant. Elle devait planter les graines récoltées. Le bourdonnement des abeilles, le chuchotement des feuilles l'encourageaient. Elle sortit la fiole d'eau de rosée de sa poche. Chacune de ses gouttes était précieuse, remplie de l'espoir de la fée. Lila s'accroupit près de la pierre et plaça doucement les graines dans la terre, une par une. Elle versa une goutte d'eau magique sur chacune d'elles, chuchotant des mots d'amour et d'encouragement, comme la fée lui avait appris. Peu à peu, la terre commença à frémir, comme si elle respirait. Lila recula d'un pas, observant avec émerveillement. Devant elle, le jardin tout entier rayonnait d'une lumière nouvelle. Alors que Lila admirait les fleurs dorées, une douce musique se répandit dans l'air. La fée gardienne des pétales d'or apparut au sommet de la pierre ancienne, lumineuse et rayonnante. « Chère Lila, tu as accompli une grande tâche », déclara la fée, sa voix mélodieuse comme une brise rafraîchissante. Lila se sentit fière, son cœur gonflé de bonheur. « Grâce à toi, la magie qui habite ce jardin est ravivée, et les ténèbres qui menaçaient ont été repoussées. » La petite fille sourit, inclinant légèrement la tête pour remercier la fée. « C'était un honneur de veiller sur ce jardin, » répondit-elle avec humilité. « Je l'ai faite avec tout mon amour. » La fée s'inclina respectueusement devant Lila, ses ailes projetant des ombres dansantes sur la clairière. « Tant que l'amour et le respect régneront dans ton cœur, la beauté de la nature sera éternelle, » dit-elle. Sa voix était un doux écho qui résonnait parmi les arbres. Avec un geste délicat, la fée effleura les fleurs et, en un instant, disparut en une pluie d'étincelles dorées, comme 1000 étoiles sur une toile céleste. Les lucioles, en silence, prirent la place de la fée pour veiller sur le jardin. Lila resta un moment, capturant cet instant précieux dans sa mémoire. Le jardin de sa grand-mère n'était plus seulement un simple jardin, mais un lieu enchanté à jamais transformé par l'amour, la magie et l'émerveillement. Tandis que la lune se levait plus haut dans le ciel, Lila retourne lentement chez sa grand-mère. Les souvenirs de cette aventure brillaient dans ses yeux, et elle savait qu'elle avait apporté avec elle bien plus que des fleurs d'or, mais une compréhension profonde du monde autour d'elle.
Elle était fière de devenir la nouvelle gardienne de ce havre de paix où la magie vivait toujours. Chaque jour, après cette nuit magique, Lila continuait à visiter le jardin de sa grand-mère. Le lieu, maintenant vibrant de vie et de lumière, attirait toutes sortes de nouveaux visiteurs. Des papillons aux ailes arc-en-ciel, des oiseaux chuchotant de nouvelles chansons et même le doux murmure des arbres qui harmonisait l'atmosphère. Lila s'étendait souvent sur l'herbe tendre, écoutant les histoires que le vent lui portait. Le jardin racontait 1001 histoires, des contes de héros légendaires, de créatures fantastiques et de royaumes lointains, nourrissant son imagination débordante. Un beau matin, sa grand-mère vint la rejoindre, portant un panier rempli de tartes fraîchement cuites. Ensemble, elles se régalèrent, savourant ce moment paisible entouré de tant de beauté. « Lila, tu as transformé ce jardin bien au-delà de mes rêves, » dit sa grand-mère, un sourire affectueux illuminant son visage. Lila rougit légèrement, touchée par les paroles de sa grand-mère. « C'est un travail d'équipe, grand-mère, » répondit-elle gaiement. « La fée, les lucioles, et même chaque petite graine, tout le monde a aidé. » Sa grand-mère observa avec attention les fleurs dorées qui s'épanouissaient autour d'elle. « Qu'il est bon de voir qu'un jeune cœur comme le tien puisse accomplir de telles merveilles, » murmura-t-elle. Lila savait que le jardin demeurerait un havre de magie et de joie tant qu'elle et tous ceux qui venaient après elle continueraient à partager cet amour et ce respect pour la nature. Et chaque soir, sous le scintillement des étoiles, elle remerciait silencieusement la fée des pétales d'or de lui avoir donné cette mission. Ainsi, le jardin de sa grand-mère devint un sanctuaire éternel, une leçon vivante sur la force de l'amour et l'importance de préserver notre monde. À vous, chers petits lecteurs, d'imaginer ce que Lila pourrait encore découvrir. Que de rêves et d'histoires secrètes pourraient encore être cachés, prêts à enrichir nos âmes aventureuses. Imaginez et créez vos propres fins, car chaque jardin a sa propre magie spéciale à offrir à ceux qui savent écouter.